Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин 90 йисан юбилейдиз талукьарнавай нубатдин передача гузва чна. Инал лагьайвал, мукьвал йикъара чна вичин 90 йис тамам хьун къейдда. Чи район, лугьуз жеда хьи, республикада гуьрчегбурукай, хъсанбурукай сад я. Чун вири рекьера девлетлу я: тамаралди, мулкаралди, вацӀаралди, булахралди. Амма зи фикирдалди, райондин виридалайни чӀехи девлет язва и районда яшамиш жезвай агьалияр. Чи районда квез хъсан чизва республика, уьлкве, дуьньяда машгьур авур кьегьал рухваяр, баркаллу рушар гзаф акъатнавайди. Гьа са вахтунда районда гзаф кьадар инсанар ава, чеб вири уьмуьрда хайи районда яшамиш хьана, гьа и районда кӀвалах авур, гьадалди райондин социальный экономика вилик тухуник чпин пай кутур. Къе чун мугьман хьанва Кьасумхуьрел Тахта участокда яшамиш жезвай зегьметдин ветеран Мусаев Муса Аюбовичан кӀвализ. Муса Аюбович, сад лагьайди квез салам алейкум. Алейкум салам. Инал чна лагьайвал, чи райондин 90 йис жезва и йикъара. ГьакӀ чаз куьне зегьметдин ветеран яз, са кьадар яшариз акъатнавай инсан яз, куьне чи тамашачийриз лагьана кӀанзава, сифте нубатда куь уьмуьрдин жегьил вахтарикай, куь ери-бине гьи хуьряй я, куь диде-буба квел машгъул тир, куь сифте танишвал. Чи бине язва гьа и Кьасумхуьрелай сифте атанвайбурукай я, гьи хуьряй я заз халис чидач ман, чи абурун и хуьр тешкил жедай вахтунда сифте атанвай инсанарикай я лугьуда. Чибур ман чи бубаяр. Са шумуд бубаяр гила хуьруьз еке яш авай туш, ну, туштӀани, ну, са кьвед-пуд бубаяр чи абур гьа иняй я. Ахпа хьанвайди хуьр еке, гьарнихъай къвез, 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 ахпа район хьайила генани еке хьана. Ахпа кьиляй-кьиле кӀелай туш, ирид лагьай класс кӀелна, армиядиз тухвана, Махачкъаладиз, 3 лагьай июлдиз. Гьам самый ранний призыв тир чи совет гьукуматдин, фад тухузвачир гьакьван гьатта. Багъишламиша, куь дидедиз хьайи йис им, гьи йис я? 37 лагьай сан, 15 лагьай февралдиз дидедиз хьайиди я. Вахтар четин, дарбур тир. Эхь, ма дарбур тир. АтӀа колхозар сифте арадал атанвай гьахьтин. Колхозар фад атанвай тир. Ну, 56-й годдиз рекордный урожайный йис яз, ахпа чун Махачкъаладиз тухвана, чаз мукьвалай республикайрай вири гьана кӀватӀна, солдатский формаярни гана, гьана алукӀна чал, чун поезд аниз тухвана. Ирид сутка хьана рекье, Башкириядиз тухвана, гьаман зерновой район я лугьуда. Гьана кӀвалах авуна чна гьар жуьре, гьана чаз амур буюрмишай кӀвалахар, 1 ноябрдалди чун гьана хьана, уборкайриз куьмекар гана гьанра, жеда гьарда вичивай. Ахпа виш-виш кас апанвай чун ма, совхозра гьарна аниз, куьмекдиз солдатар. Ахпа гьана хьана 1 ноябрдилай, ахпа чун хтана, 13 сутка хкведайла рекье, товарный поездда абурал мана Одессадиз. 13 лагьай числодиз Одессадиз хьана, октябрдин, ам ноябрдин. Ахпа 11 вацра чун Одессада хьана. Са связдин батальон аваз гьана службада хьана. Ахпа са вацра Гурьевдиз ракъурна чун. Вот, форт Шевченкодиз тухузвайди лугьуз чун, гила чаз чизвай туш кьван, гьа тӀварар я. Ахпа аниз тухун амукьна, чун тухвана хкана, атӀа Астраханда са секретный испытательный институт аваз, агал амда. Ахпа гьана хьана чун служба кьве йисни кьве вацра, ахпа 59-й годдин 15 лагьай декабрдиз зун хтана. Армиядиз фидалди куьне, армиядиз фидалди кӀвалахнани куьне маса гьахьтин абур авур туш ман чна, гьа, жуван бубадиз куьмекар гуз хьана колхозда, амина, ма ирид лагьай классдани мад кӀелна авунач. Гьа йисара и Кьасумхуьрел колхоз. Колхоз в 60-й годра чкӀайди ма, совхоз хьайиди. Колхоз тӀвар гьикӀ тир? Третий интернационал. Колхоз тир. Богатый колхоз тир кьван чи колхоз, пулар гузвай тир, миллионер колхоз тир Дагъустанда сад лагьай. Еке абур къвезвай багълар авай тир самбар, ичер заводриз гайила пулар авай колхоз, йикъариз пулар гузвай тир. Багълар авай колхоз яхъ тушни а вахтара? Самбар багълар авай тир, 1000 тоннар консервный заводдиз ичер заводзавай тир. Ахпа куьн армиядай хтана, ахпа куьн зегьметдин рехъ куьне гьина Зегьметдин рехъ са 10 вацра колхозда кӀвалахна, жуван бубадиз куьмек гана, ахпа 1 ноябрдилай зун заводдиз фена, рабочийвилиз, ана гьар жуьре Кьасумхуьруьн консервный заводдиз. Консервный заводдиз. Советрин Союзда машгьур тӀвар авай кархана тир. Гуьгъуьнайдаз гьахьтин тӀварарни хьана, 50 лет это, адан Октябрдин тӀварунихъ галай заводдиз кхьин. Куьне вуч кӀвалахар авуна заводда? Рабочийвал. Маса ам авур туш, ахпа рабочийвал авуна, фабрикантный складра, гадайрихъ галаз, ана ящикриз кьилер яда, ахпа гьабур машинриз яда, ну, кӀвалах тир ман гьахьтин. Ахпа еке пуларни авай тушир гьа вядеда кьван налда. Куьне шумуд йисуз кӀвалахна заводда? Заводда за кӀвалахна пенсиядиз фидалди 95-й годдалди. Кумат чкӀадалай кьулухъ, кьве йис амаз, 58 йис хьайила, ихтияр ганвай ман пенсиядиз фидай. Руководительдиз арза кхьена, гьадал къуз гуз турла, документар гана тухвана аниз, собесдиз, ахпа гьанлай заз пенсия назначить авуна, къенин къалди гила зун пенсияда ава. Яни куьне армиядай хтана, пенсиядиз фидалди кӀвалахнавай и Кьасумхуьруьн консервный заводда. Завод перед ам тир, 13 сеферда чӀехи пайдахар къачунвайди я заводда, директор тир рагьметлу Рамазан Расул, Расулов Рамазан Расулович, 12 йисуз, гьам директор яз кӀвалахна за, зи ана рабочийвиле. Тарный цехда. Гьа и заводда куь мад гьихьтин тарный цехдилай кьулухъ гьихьтин цехар ава? Ана и вуч гьасилзавай тир гьана? Консерваяр ийизвай тир вири емишрикай, томатный сокар ийизвай, ахпа маринованный абур ийизвай помидоррикай, ахпа чаз агъана подсобный хозяйство авай тир, Чуьхвер хуьре ана, гьана сифте абур чаз гьана хкведай тир, ахпа и совхозра вири бригадайра помидорар абур цазвай тир, гьасил ийизвай тир заводдиз кӀвалах гун патахъай. Ахпа гьана кӀвалах авурди я. КӀвалахзавай рабочийрин кьадарни чиз гзаф тир. Рабочийрин кӀвалах 1000-дахъ галаз, лугьудай кьван, абур гила вач, абур чпи чида, 1000-дахъ галаз кӀвалах авай, гьана, чи, ам, райондин вири хуьрерай машин, автобусда аваз, машинра аваз рабочияр гъизвай тир. Гьеле и чкадин рабочийрилай къецяй, чаз чида хьи, и тарихдин документрай аквазва, Махачкъаладай студентарни гъизва. Студент, са шумуд партия гъизвай тир студентар. Са шумуд сменада кӀвалахзавай? Пуд сменада акъваз туна кӀвалахзавай тир, кьуьд гад. ГьакӀни завод, ну, куьне лагьайвал, са шумуд сеферда яру пайдахризни лайихлу хьайиди. Лайихлу хьана, премиярни гана чаз, гьахьтин абурни хьана, ну, передовикриз. Ну, чаз гила ма, чна гила премияр патал кӀвалах авур туш. Ну, кӀвалах авур вядеда гьукуматдин законар тир, гана чаз ма. Гьа вахтунда, куьне кӀвалахай вахтунда, ну, гзаф маса майишатра хьиз, заводда кардик квай партийная организация, комсомольская организация, гьабурни авай тир. Са шумуд смен бригадаяр. Бригадаяр авай тир. Гьабур арада авай тир, соцсоревнование гьисарзава. Сад садахъ галаз адра авай тир. Зун чи адаз тарни цехдиз ганвай тир бригада коммунистического труда лугьуз. Ну, зун гила партийный тушир, я ахпа, ну, туштӀани чна кӀвалахар авуна ма. Гьа заводда акъудзавай, гьасилзавай продукция вири чи совет гьукуматдин вири чкайриз рекье твазвай тир, заявкаяр авай тир. Значит, гьар гьиниз кӀан, гьикьван вагонар кӀан хьайитӀа, томатный сокар, маринтар, компотар, повидлояр, вири жуьредин шейэр акъудзавай, емишрикай ийизвай шейэр ийизвай тир кьван, вареньеяр. Квез ам хъсан чида, Велимет халу Керимов. Гьада чаз ихтилат авуна садра. Ада вичи машиндал кӀвалах авурди я. Ричал чудин, Ричалда. Гьа, и заводда кӀвалах. Заводда авурди. Гьабур тухуда, ну, Москва, Ленинграддиз, вири чка шегьерриз тухузвалда. Ахпа машинра авазна тухузвайбуру. Ахпа основной тухузвай тир ракьун-ракьун вагонра аваз. Заз чиз, и пайдахар гудайла, ва маса наградаяр гила ина, и шадвилин мярекатарни жезва куь заводда. Гьа чкайра иштиракнани куьне? Сад хкечӀай туш, садан кьван ам тидевдедан пайдахни кваз гьамиша зи гъиле гузвай тир. Передовик я лугьуз ма гила, зук тир мадни авай я ана. Аваз. Ну, аватӀани, ахпа, ну, кӀвалах ам хьана ма. Чаз яргъал любитель тир зун гьахьтин. Чаз яргъал йисара и заводда кӀвалах авур цехдин начальник хьана, заз чидай, комсомол организациядин начальник хьана Ягъибег Рамазанович Ягъибегов. Гьада чаз гъана и тарихдин шикилар къалурна, пайдахар гваз и районда кьиле фейи суварин йикъарик, маса демонстрацияра иштиракзавай куь заводдин активвилелди. Авай тир. Ахпа инал зи майдандал, чи площадьдал зав пайдах гала, агъа аниз фидалди за гьам гъиляй вегьедачир. Вучиз лагьайтӀа са сабур хутахиз машиниз ам къид ама. Заз ахьтин кӀвалахар кӀан хьайи туш, за честно кӀвалах авурди я. Заз маса патахъ къерехдай аман хьайи туш. Ну, чна зегьмет чӀугуна, чаз хъсан пулни къвезва. Ну, средний 250 рублей пул авайди заз эхиримжи 20 йисан къене. Пенсиядиз фидайди заз еке зарплатаяр авай тир. Вучиз чавай жезва гьа, ама нормаяр, ам вини кьилин норма авурла, 38 манат, норма 10-ал гузва, 40 манат выходной къаридини. 78 рублей пул гузвай тир чаз, гьакьван пул цехда даже кӀвалах авурла акъатзавачир вацра. Ма чна кӀвалах авурди. Заводдихъ, гьелбетда, ахьтин хъсан агалкьунар хьун, има сифтени-сифте гьана кӀвалахзавай рабочий инсанрин гьунар я. Адак гила чӀехи пайни квазва руководителрини. Ну, заз лугьуз кӀанзава идалди, ну, пуд сменада кӀвалах авун регьят тушир. ЯтӀани арадал зегьметди са вучдани арадал гъизва. Гьа зегьметди нетижа акурла, за чиз, квез ашкъи-гьевесни артух жезва, туширни? Ну, хъсан вахтар тир, мун кӀвалахнава, кӀвалахди вичин нетижани гузва. Гила хьиз авач кьван, например, ни жегьилриз кӀвалахар авачиз, совхоз амач, завод амач, ахпа патарал фенва жегьилар, хуьре жегьилар акъвазмач, вучиз кӀвалахдай чкаяр авач. Ну, чун фенач авайди, ахьтин финар абурни авачир. Ну, чна кӀвалах авуна, чаз кагьул хьайи туш, чна кӀвалах авурди. Вучиз за ийизвай кӀвалахни сбивка, сбивщикар лугьузвай тир, ма чаз. Чна пакамахъ физ, даже чи кьилел контроль авуначир, чун пропускной ама тушир кьван, чун вилик физ алахъдай, са зур сятини вилик фейила, 10 ящик артух жезвай чавай йикъа. Ам чи нормадиз артуханвал тир. Ахпа норма гъат ягъида, например, са зур сятина геж хкведа, вадалди кӀвалахида. Вучиз интересован тир норма тӀурунал, вучиз пул гузвай кьван. И завод кар квал районда, куьне лугьузвай йисар, вичин хъсан кӀвалахда авай арада, и райондин хуьрерин агьалийризни гзаф регьятвал ава. Вучиз лагьайтӀа сала, гьасила чпи помидор, емиш хкана гвахкузва заводдиз. Хьа, емишарни кваз, гьа исятдилай гила 3 манатдай кьабулзава ма халкьди. Гьам тамашин гузва гьакӀ. Гьа вядеда 35-40 кепек тир гьа исятдин абур. КӀвахьзавай чер. АтӀудалди кӀвахьзавайбур авачни, падельцияр лугьузвайбуру. Кутахна сдаватайла кьве мешокда авай са мешок гъуьр къачудай пул жезва. Квез и Кьасумхуьрел совхоз тешкилай йисар рикӀел аламани, тешкилай гьада кӀвалахар? Амма Касумкентский совхоз лугьуз. 60-й годдалди колхозвиле ама, ахпа гьадалай алатайла, ам тир, совхоз хьана гьадакай. Колхозар и Кьасумхуьрел сад тирни куьне лугьузва, гьада мад и Касумкентский совхоз хьана центрдал, мад хьайи туш. Гьадалай вилик колхоз сад тир, колхоз Третий интернационал. Сад тир. Ахпа хьана совхоз. Совхоздиз хьана. Ахпа совхозди йикъарихъ кӀвалахизвай тир, ахпа совхоз хьайила пулдихъди, пул къачуз кӀвалахиз хьана. И совхоздин заз чиз кьилин хел тир багъманчивал туширни, багълар ава? Багълар, самбар ава чаз. Агакьнавай багълар ава, урожай гузвай самбар. Ахпа кӀвалах ава халкьдиз. Са шумуд бригадаяр ава. Ахпа совхоздин директорар рикӀел аламани куь кӀвалахбур? Сифте, гьа, директор чна, ала колхоз, совхоз хьайи вядеда Аскеров яни, ни уже сад хьана, рикӀел аламани зи кьван, ни чидай, ихьтин абур дятабур вилик ма чир тушир. Гуьгъуьнай советрин девирдатӀа, йисара республикада кӀвенкӀвечи совхозрикай сад тир. Миллионер колхоз тир им. Совхоз. ГьакӀ ёлда ама, вучиз лагьайтӀа чаз еке доходар къвезва багъларилай. Ахпа гьана кӀвалах авурла миллионер колхоз я лугьудай кьван республикада. Инал чаз куь гафарай аквазва, куь Кьасумхуьр чӀехи хьунал куьне шадвал ийизвайди, валлагь, чун шад я, йикъалай юкъуз, йикъалай юкъуз Кьасумхуьр чӀехи жезва. ЧӀехи хьунани и социальный рекьяй, вири патарихъай хъсан хьанва эхиримжи йисара, и чи Нариман Шамсудинович хьайидалай кьулухъ, и чи хуьруьз, райондиз самбар ам ганва, асфальтар цанва гзаф вири рекьер почти центрдал агъа ЦӀийи хуьре анра, ахпа заз акуна ма, агъа ЦӀийи хуьруьз фена хкведай вядеда гила жув тахтада авайди ятӀани, шегьер хьиз аквазва. Квез и Тахтада авай участокда куь хъвадай, дигидай чилелди, эквералди куь таминар гьикӀ я квез? ЧӀехи къубу инлай физва, чи центральный вадар гъералайди я, хуьруьн чкада кӀанзавайди салад гидай яд я. Ядни ава, ахпа виридаз авай булахра ятарни ава, ина постоянно яд инихъай къвезвайди чахъай, вини СтӀалрай ана атӀуз, ахпа ина атӀуз Ричал-Судин линияни фенвай тир, но гьанани ченеба чаз булахар акъудна, чаз ятар хьайиди. Чаз цикай дарвал авай туш, яд авазва. Ахпа гила ма, ам Сардаркентский, ам водовоз тир, гьикӀ лугьузвай тир. Гьам кардик катайла чаз генани гьамани мукьвари куьтягьдай кӀвалах, еке кӀвалах тухузва гьанал, еке кӀвалах, генани хъсан жеда, идак са тӀимил кьван, ам ква, яд хъсан, ам ийиз жезвач, атӀана къвезвайди кьван, тама. Ахпа цикай дарвал авач, хъсанзавайди я, ма генани хъсан хьурай, халкьдиз регьятвилер я гьабур, санбар, мукьвал яд хьун винидихъ, чун винидихъ гале, ина атӀанлай къубу физва, ма чун, а пад багълар тир, гила аскер гана уже хуьр хьана. Чаз аквазва куь зегьметар рикӀ алай кас, ина квехъ чӀехиди туштӀани, чини участокни ава, ина квез аквазва къелемарни хъсан пунариз пер яна. Куь вуч къелемар ава куьне, квел машгъул исятда? Заз ина персикар ава санбар, ахпа ичерни ава, ахпа ина чуьхвербурни ава, ахпа абур персикриз абуруз дарманаяр яна кӀанзава. Ахпа кӀвале жуваз гьахьтин налдай куьмек авачиз акурди, заз питомник авай тир, 62-й годдилай кьулухъ за халкьдиз къелемар маса ганвайди. ГъвечӀи питомник аваз. 500, 600, 700 гьар йисуз за къелемар гьасил ийиз. Къелемрик тӀур гуда, чи хьана, зун специалист хьанва ма, практика хьана, кӀвалах ийиз-ийиз. Заз ана кепекар жезва зулухъди. Санбар йисар хьана за пуд матдай къелемар гуз, гьар са къелем. Гила са тӀимил кьван ам хьана, 150-дай гузва за. Ну, ахпа халкьдиз, исятда авай жегьилриз кӀамач гьа абур. Ахпа чи жегьилар къачуш вири шегьерриз. Вири шегьер ава, кӀвалер къачуна гьанра ава, яшамиш жедайвал, ина кӀвалахдал чкайрал кӀвалахдайбур амач. Чун гьикӀ ятӀани пенсиядални яшамиш жезва. Заз хъсан пенсияни ава, 23 агъзур мад пенсия ава. Чухсагъул адаз, гьукумат, девлет вукунва, халкьдиз ам ийидайди ма. Россия, Дагъустан, чи район виридалай вилик квай жергейра хьурай гьамиша. Муса Аюбович, квез, куь зегьмет ветеран яз, чаз, чи тамашачийриз куь хизандикайни са кьве гаф лагьанайтӀа кӀанзавай чаз. Зи хизан, заз ирид аял хьана. А иридакай зи кьвед гадаяр, амма абур рушар тир. Ахпа заз гила кьве руш, амма сад Махачкъалада, Алидхуьруьн жуван гададиз тухванвайди, Махачкъалада кӀвал-югъ хьана яшамиш жезва. Сад и заводдин къене алай квез мумкин тир, Мердин лугьудай чизвайтӀа. Гьада гададиз тухванвай тир, гьадахъай ам чара хьана кӀвале хтана, зи кӀвале яшамиш жезва кьве гадани галаз. Са гададиз мехъерар авуна Москвада ава. Гила кӀвале яна къачуна абуруз, ацукь сагъвал хьурай. Ахпа муькуьдаз мехъерар авунвач, атӀана ва Рычал-Суз анал заправкадал кӀвалахзава, а муькуь зи хтулди. Ахпа са ирид хтулни ава заз, са вад птулни. Бахтлу хьуй чеб. Чан сагърай, квезни хьурай, виридаз хьуй. Хтулар, птулар, ибур диде-бубади гуьгъуьна шадарзавайди, абуру жегьил хъийизвайди. Ахпа юлдашдизни пенсия ава, чаз достаточно кӀандайвал авазва. Маса ихьтин абур авачтӀани, зун разизва. Муса Аюбович, инал чи ихтилат ийизва райондин 90 йисан гьазур хьуникай, район лагьайтӀа жеда гьазур лагьана. ГьакӀни чи тамашачийриз элкъвена и райондин юбилей тебрик ийидай кьве гаф лугьуз жедани квевай? Мубарак хьурай чи райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз. Ахпа район генани хъсан хьурай, девлетлу хьурай, мублагь хьуй, халкьдиз хъсандиз са тике фу жедайвал, вичин са виш йис хьурай, гьа вуч алай къуллугъдал. Муса Аюбович, и чи ихтилатар авуна, и хуш келимаяр лугьуна райондиз квез чухсагъул. Инал чна квез мад рикӀел хкин, октябрдин 12 лагьай числадиз районда гурлудаказ чӀехи мярекат кьиле физва райондин юбилейдин. Буюр, ша, хизанни, хтуларни галаз атана иштирак. Чан сагърай, куьнни атана гьамиша, гьамиша куь садиз хьуй, хъсанвилер хьурай халкьдиз. Чан сагъ хьуй, сагърай.